kasih nanti tiri orang. Gantik takin kin lah, karena mungkin bisa taro. Gantik takin. Oh ya, ini mobile dia ke hari ini ada kada ini dia ke berapa kita. Tak hilang kena asal sini lo sendiri. Hante nyok kena hante. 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 Lahasai jongke. Mah. Tayom sem panjaya do lahasai panjaya. Tayom sai. Ena katitu to. Kya kan ni kan ge. Kan kan eh, nanti lagi jadi kena? Jangan nanti lagi mana? Kalau orang kelingkan. Wah, ni ya. Itu Jangan
Thank you.
Saya tuh, kalau kayak,